Hai guys, welcome to my channel. Video kali ini aku bakalan buat eksperimen kucing aku terhadap 3 benda yang sangat unik. Yaitu pertama ada slime. Ini slime ya guys ya. Slime-nya itu lengket banget. Yang beli itu kakak aku, dibeliin di mall. Di Apple itu lengket banget kan guys. Aduh kena jaring laba-laba. Oke, yang kedua ada spinner. Ini spinnernya aku beli tadi di sana. Bentar. Oke, ini spinner. Bisa spinnernya. Ini itu spinner palsu, beli di sekolah. Spinner palsu harganya itu murah, 3.500. Yang ketiga itu ada air. Ini aku ambil dari kamar mandi. Kamu mau lihat ekspresi kucing aku terhadap 3 benda ini? Enjoy. Jangan lupa di subscribe dulu guys, jangan lupa di like, comment, share, subscribe, juga ya guys. Sudah ya komennya. Oke, kita akan langsung aja ekspresi creamy terhadap 3 benda ini. Let's go. Oke, ini creamy. Hai creamy, ini slime creamy. Lihat nih ya creamy. Hai creamy, hadap sini kau. Slime-nya bagus kan creamy. Aduh lengket creamy nggak ada nilainya. Sudah berekspresi apa lagi kak? Oke. Ini giveaway buat Naila, nggak tahu nanti apa. Bukan giveaway, aku nggak tahu alamat kalian. Oke, yang kedua ada slime-nya air. Jangan pergi dulu. Dia bingung ini apaan? Ini apa creamy? Tadi udah aku kasih tahu ini udah spinner. Tengok kamera. Apa creamy? Oke, kita langsung aja ke nggak tahu nanti siapa. Kalau nggak Nana, Tai dan Kiki. Let's go. Ternyata ada si Nana. Beres. Air. Ayo bangun. Air minum. Oke, nggak mau. Spinner kita nggak mau, nggak ada nilainya. Anakku nggak ada nilainya. Aku buka. takut bau minyak kan lengket. Sekarang kita ke Kiki. Kiki dekat sama Nana, itu Nana ke situ. Kiki di situ pertama, kita akan tidur. Hai bangun. Ini nama Kiki batu kudu aja. Guys, videonya begitu aja. Jika kalian suka jangan lupa like dan subscribe bagianmu. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching. Wah, ya.